Cimpeña, Mawagi, Chihuahua. Cimpeña, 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 Mawagi, Chihuahua. Hi, Baba. See you more. Nad Afryką wzeszło słońce, gorące i oślepiające jak zawsze. Tego dnia pierwsze poranne promienie oświetliły przedziwną scenę. Po ogromnej równinie cisnęły zewsząd wielkie stada zwierząt. Słonie, antylopy, żyrafy, gepardy, mrówki, flamingi unoszące się w powietrzu. Wszystkie zmierzały ku lwiej skale, by złożyć hołd nowonarodzonemu synowi króla Mufasy. Na stoku lwiej skały ponad zgromadzonymi zwierzętami czekali król Mufasa i królowa Sarabi. Zbliżył się do nich stary mędrzec pawian Rafiki. Rozbił tykwę, zanurzył palec w soku i nakreślił tajemniczy znak na czole noworodka. Później zaniósł lwiątko na szczyt skały i uniósł je w powietrze. Zwierzęta zaczęły głośno wiwatować. Słonie trąbiły, małpy skrzeczały, a nosorożce, zebry i antylopy tupały kopytami. Gdy wreszcie nad równiną zapadła cisza, wszyscy poddani króla Mufasy pokłonili się swojemu nowemu księciu, Simbie. W uroczystości nie uczestniczył jeden z członków rodziny królewskiej, Skaza, brat Mufasy. Spędził cały ranek bawiąc się z myszą. Zamierzał ją właśnie zjeść, gdy nadleciał Zazu, królewski majordomus. Zaskoczony Skaza obrócił na moment łeb i mysz zdołała uciec. Straciłem przez ciebie obiad, Zazu! Warknął ze złością. Ha! Stracisz jeszcze więcej, bo król jest na ciebie wściekły. Skaza nie słuchał. Był głodny. A Zazu wyglądał wyjątkowo apetycznie. Skaza błyskawicznie przygniótł ptaka, łapał i już miał go pożreć, gdy rozległ się władczy głos. Puść go! Skaza uwolnił ptaka. Ach, kogóż to widzą moje oczy? Rzekł szyderczo. Witaj, bracie. Sarabi i ja nie widzieliśmy cię dziś rano na uroczystości, odezwał się Mufasa. Nie złożyłeś hołdu Simbie. Dlaczego? Zaraz, zaraz, to już dzisiaj? Zdziwił się Skaza. Chyba po prostu zapomniałem, fatalnie się dziś czuję. Choćbyś czuł się najgorzej, jesteś królewskim bratem, upomniał go Zazu. Zazu przypomniał także Skazie, że pierwszy powinien pogratulować bratu jako jego najbliższy krewny. Rzeczywiście, byłem jego najbliższym krewnym, dopóki nie urodził się ten wypłosz, prychnął Skaza. Ten wypłosz to mój syn i twój przyszły król, skarcił go Mufasa. Idę poćwiczyć dworskie ukłony, stwierdził Skaza. Odwrócił się i odszedł. Mijały dni. Simba urósł i zmężniał. Pewnego dnia o świcie Mufasa zaprowadził go na szczyt lwiej skały i powiedział: spójrz, Simbo, ta przestrzeń, którą oświetla słońce, to nasze królestwo, lwia ziemia. Król jest również czymś w rodzaju słońca. Naturalną koleją rzeczy wschodzi i zachodzi. Pewnego dnia słońce mojego panowania zajdzie i ty obejmiesz po mnie tron. A więc to wszystko kiedyś będzie moje? Cudownie! Ucieszył się Simba. A ta ciemna smuga na horyzoncie? Leży ona poza granicami lwiej ziemi, Simbo. Nie waż się tam zapuszczać. Kiedy zeszli na równinę, Mufasa dalej pouczał syna. Wszystko, co widzisz, Simbo, trwa w subtelnej równowadze. Jako król powinieneś to zrozumieć i szanować każdą żywą istotę. Tworzymy wspólnie wielki łańcuch życia. Lwiątko starało się słuchać, lecz dojrzało pasi konika i pobiegło za nim. W tej chwili nadleciał Zazu z wieściami dla Mufasy. Najjaśniejszy panie! Zawołał. Granicę przekroczyły hieny!
Król natychmiast rozkazał majordusowi odprowadzić Simbę do domu. — Nie mogę z tobą iść, tato? — skomlało lwiątko. — Nie, synu — odrzekł ojciec i pognał w stronę ciemnych sylwetek w dali. Zazu odprowadził Simbę bezpiecznie do domu, a podniecone lwiątko pobiegło do skazy, który wygrzewał się na słońcu. Tata pokazał mi królestwo, stryjku. Będzie ono kiedyś moje. Skaza skrzywił się, lecz po chwili na jego wargach pojawił się leniwy uśmiech. Ojciec pokazał ci lwią ziemię, tak? A powiedział, co znajduje się za wzgórzami na horyzoncie? Nie, odparł Simba. Zabronił mi tam chodzić. Całkiem słusznie, przytaknął Skaza. To zbyt niebezpieczne. Tam wyprawiają się tylko najdzielniejsze lwy. Cmentarzysko słoni to nie miejsce dla młodego księcia. Co takiego? Zdziwił się Simba. Cmentarzysko słoni? Ojej! Chyba niechcący zdradziłem ci wielką tajemnicę, rzekł Skaza, uśmiechając się fałszywie. Mam do ciebie prośbę, Simbo. Przyrzeknij mi, że nigdy, przenigdy nie odwiedzisz tego straszliwego miejsca i nie zdradź mnie, że ci powiedziałem, co tam jest. Kiedy Skaza odszedł, Simba popatrzył na daleką smugę na horyzoncie. Nie domyślał się, że stryj zastawił sprytną pułapkę, by pozbyć się na zawsze przyszłego króla. Simba wiedział, że gdyby odwiedził cmentarzysko słoni, okazałby nieposłuszeństwo ojcu. Ale czyż stryjek Skaza nie mówił, że tam wyprawiają się tylko najdzielniejsze lwy? Czy tata nie byłby dumny, że ma takiego dzielnego syna? Myślał Simba. Zaraz potem Simba poszedł szukać swojej najlepszej przyjaciółki Nali. Znalazł ją u boku jej matki Sarafiny i królowej Sarabi. Słyszałem o pewnym fantastycznym miejscu, mamo, rzekł Simba. Mogę tam zabrać Nalę? Gdzie to jest? Spytała Sarabi. Koło wodopoju, skamlało lwiątko. Stryjek Skaza powiedział przecież, że to wielka tajemnica. Dobrze, zgodziła się Sarabi. Ale poleci z wami Zazu. Tylko nie to, pomyślał Simba. To ptaszysko wszystko popsuje. Zazu poleciał przodem, a Simba szepnął do Nali. Musimy go zgubić. Nie idziemy do wodopoju, tylko na cmentarzysko słoni. Zazu obejrzał się. Kiedy zauważył, że lwiątka szepcą coś sobie na ucho, powiedział. Piękna z was para. Wasi rodzice będą zachwyceni. Kiedyś zgodnie z odwiecznym zwyczajem zapewne się pobierzecie. Miałbym się ożenić z Nalą? Bzdury, prychnął Simba. Nie mogę się z nią ożenić, bo to moja najlepsza przyjaciółka. A poza tym jako król będę robił, co mi się podoba. Majordomus pokręcił głową. Skoro tak myślisz, kiepski będzie z ciebie król. Simba roześmiał się. Nie mogę się już doczekać koronacji, zawołał i pognał pędem przez równinę. Nala pobiegła jego śladem. Po chwili wpadli w stado galopujących zebr i zginęli opiekunowi z oczu. Udało się, zgubiliśmy go, zaśmiał się Simba. Możemy teraz poszukać cmentarzyska słoni. Zachwycony udanym fortelem skoczył dla zabawy na Nalę. Lecz okazała się ona zwinniejsza i przewróciła go na grzbiet. Poturali się oboje w dół stoku i wylądowali obok ogromnej czaszki słonia. — To tutaj! — zawołał Simba. — Och, jak tu strasznie! — przeraziła się Nala. — Chodź, rozejrzymy się! — zakomenderował Simba. Zanim lwiątka zdążyły się wgramolić do czaszki, nadleciał Zazu. — Jesteśmy poza granicami lwiej ziemi — zawołał. — Grozi nam niebezpieczeństwo. — Kpię sobie z tego — roześmiał się dzielny Simba. — Ha, ha, ha! — Ha, ha, ha! — zahuczała w odpowiedzi czaszka słonia. W ogromnych oczodołach ukazały się pyski trzech hien. — No, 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 banzaj, kogo my tu mamy? — zdziwiła się jedna z hien. — Nie mam pojęcia, Shenzi — odpowiedziała druga. — Co ty na to, Eddie? Trzecia hiena, imieniem Ed, oblizała w milczeniu wargi
i roześmiała się złowrogo. Hieny podpełzły z wyszczerzonymi zębami do Simby, Nali i Zazu. Najpierw chwyciły majordomusa. Dlaczego napadacie na najsłabszego, tchórze? Krzyknął Simba. Hieny puściły Zazu i rzuciły się ku lwiątkom. Kiedy Shenzi zaatakowała Nale, Simba machnął łapą i rozorał hienie pazurami nos. Rozwścieczone hieny osaczyły lwiątka wśród żeber słonia. Zaczęły się zbliżać do Simby, szczerząc drapieżnie zęby. Nagle Shenzi, trafiona olbrzymią łapą, wyleciała w powietrze i wylądowała na stosie gnatów. Ten sam los spotkał jej koleżanki. Pokonane, posiniaczone hieny czmychnęły z podwiniętymi ogonami. Nie miały szans w walce z potężnym lwem, królem zwierząt. Nie ważcie się zbliżać do mojego syna, ryknął za nimi Mufasa. Zabierz Nalę do domu, Zazu, rozkazał Mufasa. Muszę porozmawiać z synem. Kiedy zlękniony Simba podszedł do ojca Mufasa, rzekł: bardzo się na tobie zawiodłem. Chciałem być równie odważny jak ty, tato. Mufasa uśmiechnął się blado. Jestem odważny tylko wtedy, gdy muszę. Kto chce być odważny za wszelką cenę, łatwo może sobie narobić guza. Na wieczornym niebie rozbłysły gwiazdy, a Simba spojrzał na ojca. Chcę być zawsze z tobą, rzekł. Powtórzę ci coś, co mnie powiedział kiedyś ojciec. Widzisz te gwiazdy? Patrzą z nich na nas wielcy królowie z dawnych lat. Zawsze będą stamtąd nad tobą czuwać, a ja razem z nimi. Późnym wieczorem Skaza odszukał hieny. Przyniosłeś nam coś do żarcia, staruszku? Spytała Banzai. Nie zasłużyłyście sobie, odparł Skaza, rzucając im ochłap mięsa. Podałem wam te szczeniaki na tacy, a wy nie potrafiłyście się z nimi rozprawić. Co miałyśmy zrobić? Zabić Mufasę? Spytała Banzai. Otóż to, warknął Skaza. Hieny jadły żarłocznie, a Skaza obmyślał nowy podstęp. Tym razem Simbie ani jego ojcu nie uda się ujść życiem. Nazajutrz Skaza podszedł do Simby. Twój tata przygotował dla ciebie niespodziankę, rzekł i zaprowadził lwiątko na dno stromego wąwozu. Czy to przyjemna niespodzianka, stryjku? Wprost zabójcza, Simbo. Poczekaj, to się przekonasz, odpowiedział i pozostawił Simbę samego w wąwozie. Nieopodal pasło się ogromne stado antylop gnu, a trochę dalej przyczaiły się trzy hieny czekające na pojawienie się Skazy. Pierwsza zauważyła go Shenzi. Jest! Ruszamy! Hieny popędziły ku antylopom, które wpadły w panikę i pognały wąwozem prosto na Simbę. Mufasa i Zazu, którzy znajdowali się niedaleko, spostrzegli tuman kurzu unoszący się nad wąwozem. Mufaso! Ryknął Skaza, który wyłonił się nagle spoza skały. Gnu stratują Simbę! Szybko! Jest na dole! Nie troszcząc się o własne bezpieczeństwo, król lew skoczył do wąwozu i wyniósł Simbę, zanim nadbiegło rozhukane stado. Mufasa wskoczył na skalistą półkę i postawił na niej Simbę. Nagle poczuł, że kamienna ściana obsuwa się pod nim i runął między stado antylop. Boleśnie poraniony, zaczął się wdrapywać na górę w innym miejscu urwiska. Uniósł oczy i zobaczył Skazę. Bracie, pomóż mi, jęknął. Skaza pochylił się i przyciągnął go ku sobie. Król umarł, niech żyje król. Szepnął, po czym puścił Mufasę, który spadł na dno wąwozu i zniknął pod kopytami galopujących zwierząt. Simba nie widział zdradzieckiego uczynku Skazy, ale zauważył upadek ojca. Kiedy antylopy znikły, wrócił do wąwozu, wciąż pełnego kurzu i odnalazł Mufasę. Trącał noskiem nieruchome ciało, ale król lew był martwy.
Po chwili koło lwiątka pojawił się skaza. — Coś ty zrobił, Benkarcie! — warknął. — Ojciec uratował mi życie! — wyjąkał Simba. — To przez ciebie zginął! — ryknął skaza. — Idź precz, Simbo! Idź precz i nigdy nie wracaj! Simba, oszołomiony i zrozpaczony, rzucił się do ucieczki. Nie zauważył, że do skazy podeszły trzy hieny, a stryj rozkazał im go zabić. Hieny dogoniły Simbę na skraju płaskowyżu. Lwiątko miało tylko jedną drogę ucieczki. Skoczyło z urwiska w gęstwinę cierni. Hienom zabrakło odwagi je ścigać. Stały tylko na skraju urwiska i wołały szyderczo: — Jeśli kiedykolwiek wrócisz, zabijemy cię! Skaza był pewien, że Simba nie żyje i wrócił z nowinami na lwią skałę. — Mufasa zginął jak bohater — oznajmił. — Oddał życie, by ratować syna. Niestety obaj nie żyją. Sarabi, Nala i inne lwice zaczęły głośno lamentować, a Skaza zasiadł powoli na tronie Mufasy. — Z ciężkim sercem zostaje waszym nowym królem — rzekł obłudnie. Z dala patrzył na to wszystko mądry Rafiki, kręcąc z niedowierzaniem głową. Simba, poraniony i wyczerpany ucieczką przed hienami, kuśtykał przez spalone słońcem pustkowie. Ponad nim, na niebie, z którego lał się południowy żar, krążyły sępy. Nie mając już sił, upadł na kolana i zemdlał. Kiedy otworzył oczy, nie było już morderczego słońca ani sępów. Pochylały się nad nim dwa dziwne zwierzęta. Ich neumon, podobny do kota, oraz guziec, rodzaj afrykańskiego dzika. — Nic ci nie jest, chłopcze? — spytał Ichneumon. — O mało nie umarłeś — dodał guziec. — Uratowaliśmy ci życie. — Dziękuję za pomoc — odpowiedział Simba. Stanął chwiejnie na nogach i zaczął się oddalać. — Skąd jesteś? — zawołał Ichneumon zasłaniającym się lwiątkiem. — Nieważne — odparł cicho Simba. — Zrobiłem coś okropnego, ale nie chcę o tym mówić — wyznał po chwili. — Wobec tego jesteś takim samym wyrzutkiem jak my — ucieszył się Ichneumon. — Ja nazywam się Timon, a to Pumba. Posłuchaj mojej rady, chłopcze, i zapomnij o przeszłości. — My nie mamy przeszłości. Nie mamy przyszłości. Ale nie mamy też zmartwień. Hakuna Matata. Nie mając dokąd iść, Simba podążał za Timonem i Pumbą do ich domu w dżungli. Timon dał lwiątku do zjedzenia garść robaków i powtórzył: prowadzimy wspaniałe życie, nie mamy żadnych zobowiązań, a co najważniejsze, nie mamy zmartwień. Mijał czas. W towarzystwie swych beztroskich przyjaciół Simba wyrósł na dorodnego lwa. Pewnej nocy, gdy wszyscy trzej patrzyli w gwiazdy, Simba rzekł: ktoś mi kiedyś mówił, że z gwiazd spoglądają na nas wielcy królowie z dawnych lat, którzy czuwają nad nami. Pumba i Timon wybuchnęli śmiechem. Co za zwariowany pomysł! Kto ci to powiedział? Simba milczał. Myślał o ojcu. Następnego dnia, włócząc się po dżungli, Simba usłyszał krzyki swoich przyjaciół, którzy wzywali pomocy. Pośpieszył w tę stronę. Pumbę przygniotło padające drzewo, a Timon usiłował go bronić przed wygłodzoną młodą lwicą. Kiedy lwica skoczyła na Pumbę, Simba rzucił się i zwalił ją z nóg. Tarzali się przez chwilę wśród poszycia. Wreszcie lwica przydusiła Simbę do ziemi i spojrzała na niego. — Simba? — spytała z wahaniem. — Nala? — zdziwił się Simba. — Lwy padły sobie w objęcia. — Co tu się dzieje? — zawołał Timon. Rozradowany Simba przedstawił Nalę przyjaciołom. Uśmiechała się grzecznie, lecz nie odrywała wzroku od Simby. — Wszyscy myślą, że nie żyjesz — rzekła w końcu. — Naprawdę? — Tak. Skaza powiedział, że stratowały cię antylopy. — Co jeszcze mówił? — spytał ostrożnie Simba. — Czy to ważne? — zawołała Nala. — Żyjesz, a to znaczy, że jesteś królem. — Królem? — wykrzyknęli ze zdumieniem Timon i Pumba. Simba i Nala wybrali się we dwoje na przechadzkę po dżungli.
Lwią ziemią rządzą teraz hieny i wszystko zniszczyły, mówiła Nala. Zabrakło jedzenia i wody. Jeśli czegoś nie zrobisz, Simbo, zginiemy z głodu. Nie mogę wrócić, upierał się młody lew. Nala nie rozumiała, dlaczego Simba nie chce pomóc zwierzętom. Nie poznaję cię, Simbo, rzekła smutno. Kiedyś byłeś inny. Masz rację, zmieniłem się, odpowiedział Simba. Jesteś zadowolona? Odwrócił się, lecz nad odchodnym dodał gniewnie. Posłuchaj, mylisz się, że możesz mnie pouczać, jak mam żyć. Nawet nie wiesz, ile wycierpiałem. Nala wołała za nim daremnie. Simba oddalił się, nie zwracając na nią uwagi. Owej nocy, gdy wszyscy zasnęli, Simba usiadł na skale i patrzył na rozgwieżdżone niebo. Niech sobie mówią, co chcą, rzekł na głos. Nie mogę wrócić. Czy to by coś zmieniło? Co się stało, to się nie odstanie. Nagle usłyszał dziwny dźwięk. Z dżungli dobiegał czyjś śpiew. Z ciemności wynurzyła się zgarbiona sylwetka starego pawiana. Kim jesteś? Spytał Simba nieco zirytowany. Zastanów się lepiej, kim ty jesteś, odparł pawian. Simba zamyślił się na chwilę i westchnął. Znam twego ojca, stwierdził pawian. Mój ojciec nie żyje. Ale skąd? Żyje. Pokażę ci go. Idź za starym Rafiki, który zna drogę. Stary pawian zaprowadził Simbę na brzeg czystego, gładkiego stawu. Patrz w wodę, rozkazał. Ale Simba zobaczył tam tylko własne odbicie. Popatrz jeszcze raz, nalegał Rafiki. Lekki wietrzyk zmarszczył powierzchnię stawu. Kiedy woda znów się wygładziła, Simba ujrzał oblicze własnego ojca. Widzisz? On żyje w tobie, stwierdził Rafiki. Simba usłyszał głos wypowiadający jego imię, a gdy uniósł wzrok, zobaczył w gwiazdach postać ojca. Wejrzyj w siebie, Simbo, odezwał się Mufasa. Zapomniałeś, kim jesteś? Musisz zająć należyte ci miejsce w łańcuchu życia. Pamiętaj, kim jesteś. Moim synem i jedynym prawowitym królem. Pamiętaj. Widmo zniknęło, a Simba pozostał sam. Myślał. Nazajutrz rano Nala, Timon i Pumba na próżno szukali Simby. Wreszcie spotkali Rafiki. Nie znajdziecie Simby, oznajmił pawian. Król powrócił. Co ty opowiadasz, zdziwił się Timon. Simba wyruszył, by rzucić wyzwanie skazie, domyśliła się Nala. Simba podążał śpiesznie w stronę lwiej ziemi. Znalazłszy się w dawnym królestwie ojca, ujrzał wszędzie ruiny i zniszczenie. Zamarło w nim serce, ale poczuł podmuch wiatru i zauważył deszczowe chmury zbierające się na horyzoncie. Z nadzieją ruszył w dalszą drogę. Wkrótce dogoniła go Nala, a później Pumba i Timon. W pobliżu lwiej skały zauważyli wahatę hien. Pumba i Timon zostali z tyłu, by odwrócić ich uwagę. Nala poszła szukać innych lwic, a Simba ruszył dalej sam, by odnaleźć matkę. Tymczasem na lwiej skale panoszył się bezwstydnie skaza. Gdzie lwice? Dlaczego nie polują? Ryknął na Sarabi. Nie mają na co polować, odpowiedziała lwica. Zwierzyna uciekła z królestwa. Jest tylko jedno wyjście. Musimy opuścić lwią ziemię. Nigdzie nie pójdziemy, warknął skaza. Skazujesz nas na pewną śmierć, zaprotestowała Sarabi. A zdychajcie! Jestem królem i ja tu rządzę. Gdybyś był choć trochę podobny do Mufasy, zaczęła Sarabi, a rozgniewany skaza trzepnął ją łapą, aż upadła na ziemię. Wtem rozległ się straszliwy ryk, który odbijał się echem wśród skał. Skaza odwrócił się gwałtownie i ujrzał przed sobą ogromnego lwa. Mufasa? Spytał ze zdumieniem. Nie, to niemożliwe. Mufasa nie żyje. Oszołomiony i zlękniony zaczął cofać się przed zjawą. Czego chcesz? Zawołał. Po co przyszedłeś? Idź precz, odejdź, zostaw mnie. Choć upłynęło wiele lat, Sarabi poznała syna. Simba żyje, wyszepnęła.
Simba? Ryknął Skaza i spojrzał z wściekłością na hieny, które miały zabić potomka Mufasy. Jestem prawowitym królem, oznajmił Simba. Złóż koronę, stryju. Skaza roześmiał się. Naturalnie. Czego się nie robi dla rodziny, ale jest pewien drobny szkopuł. Skaza łapał hieny, których Wataha natychmiast rzuciła się na Simbę i zepchnęła go na skraj przepaści. Dość, ryknął wreszcie Skaza. Hieny cofnęły się, a Skaza podszedł do Simby, który wisiał nad przepaścią i za wszelką cenę starał się nie runąć w dół. Skąd my to znamy? Rzucił szyderczo Skaza. Ach, prawda, przypominam sobie. Tak wyglądał twój ojczulek, nim go zabiłem. Simba zebrał wszystkie siły i skoczył stryjowi do gardła, a Skaza znów wezwał na pomoc hieny. Po chwili nadbiegła Nala wraz z pozostałymi lwicami, a także Timon i Pumba. Zaatakowali z furią hieny, próbując je odpędzić. Tymczasem sucha trawa porastająca równinę zajęła się ogniem od pioruna. Wiał silny wiatr i pożar błyskawicznie się rozprzestrzenił. Ogromne płomienie zbliżały się już do lwiej skały. W trakcie walki Skazie udało się uwolnić z pazurów Simby. W pewnej chwili Simba ujrzał stryja wbiegającego na szczyt lwiej skały. Klucząc wśród ognia i dymu popędził po stromym stoku. Tym razem to on osaczył Skazę na krawędzi urwiska. — Nic nie rozumiesz, Simbo — zawołał Skaza. — To nie ja zabiłem twojego ojca, tylko hieny. To one są naszym prawdziwym wrogiem. Teraz, gdy wróciłeś, możemy je razem pokonać. — Idź precz, Skazo — rozkazał Simba, powtarzając słowa, które stryj wypowiedział kiedyś do niego. — Idź precz i nigdy nie wracaj. Skaza udał, że się wymyka. Lecz nagle odwrócił się i znienacka skoczył na Simbę. Młody lew błyskawicznie strącił stryja z urwiska, a z dna przepaści dobiegło wycie wygłodzonych hien, biadających nad straszliwym losem swojego protektora. Lunął deszcz, a Simba wspiął się na szczyt lwiej skały. Po pewnym czasie chmury się rozstąpiły i ukazało się gwieździste niebo. Simba ryknął triumfalnie, a słysząc to zwierzęta zaczęły wiwatować. Wnet, pod rządami mądrego i dzielnego władcy, lwia ziemia rozkwitała jak nigdy przedtem. Stada antylop wróciły na pastwiska i nikomu nie brakowało jedzenia. Wkrótce zwierzęta zebrały się ponownie, by złożyć hołd nowonarodzonemu królewskiemu synowi. Simba i Nala patrzyli z dumą, gdy Rafiki zaniósł lwiątko na szczyt skały i uniósł je w powietrze. Kiedy nad równiną rozbłysło słońce, Simbie przypomniały się słowa ojca. Król jest również czymś w rodzaju słońca. Naturalną koleją rzeczy wschodzi i zachodzi. Pewnego dnia słońce mojego panowania zajdzie i ty obejmiesz po mnie tron. Simba, nowy król lew, przekaże kiedyś te słowa swojemu synowi, kolejnemu ogniwu w wiecznym łańcuchu życia.